Lemond finn et sirpri par sa pandemi ki apel koronaviris la. Nou remersi Leta morisien manier ki zot inn zer sa pandemi la, e nou osi remersi bann frontliners pou zot devouman pandan sa pandemi la. Me zordi, si nou fer sa konferans de pres la, se parski nou trouve ki, nou trouve nou, dan nou ka ki sa 5100 la, li pa sifizan. Li enn ed, wi, me nou, nou dir gouvernman ti bizin revwar sa. Li dir lapey minimum se 10200, me omwin donn nou sa 10200 la. E dezieman, ki minis touris kapav kre bann travay atraver so minister, swa Beach Authority, kouma netway laplaz, bann marsan ki anvi al travay, zot ava al travay. Gouvernman ti bizin deside petet met enn loan san garanti a dispozision bann marsan, peyab dan enn an avek enn moratwar. Nou pa bizin enn kado. Nou dir petet gouvernman ti kapav vwar bann institision ki kapav fer sa travay la. Parski ena boukou beach worker ki ena zanfan ki al lekol, pe fer letid, e mem sertin ki ena det ar bann labank avek zot bann fourniser osi. Gouvernman bizin rekonet nou, parski nou kontribie dan lekonomi pei e nou pey tax kan nou travay. Tourist Authority inn fer enn atelie travay, sete lindi, inn amenn SME, inn amenn bann labank, inn prezant nou bann fon SENREF, me kan nou get sa bann kondision sa bann loan la, li pa bon pou nou. E later, petet kapav donn osi bann marsan later pou zot kapav petet plante, lwe later, swa zot donn later la pou zot kapav plante, parski ena boukou later dan Moris ki abandone, me ti kapav donn bann marsan la later, zot kapav fer swa elevaz, swa plantasion, zot kapav gagn lavi, parski mo panse touris se pa pou de sito. E pou nou, deza nou travay ti an difikilte, e mem an se moman, si touris pou, frontier pou ouver, e li pa pou de sito pou nou, pou nou kapav travay. Mwa, mo ti kontan ki minis touris ti kapav get enn ti kou nou osi inpe, parski nou osi nou pey enn permi nou. Mo pey enn permi le 3 mars. Le 3 mars, Covid vini, mo krwar le 18. La mo ti al get li pou sa, mo dir koumsa, ti dir pou refund sa. Li dir mwa koumsa, pa pou kapav refund sa, parski li avan Covid mo ti fer sa. Pa zis mwa tousel koumsa, ena plizier marsan koumsa la. Me omwin get nou osi enn ti kou, nou ena zanfan, nou ena zanfan, nou ena pou viv. Mem ena, kouma li ve dir, ena pou pey elektrisite, delo, lalimier. Enn travay si ou al rode isi, pa pe gagne mintnan pou sey rode pou fer. Se tou seki mo ti anvi dir, se konsider mwa sa laplaz, omwin, fo enn fami dan kote touristik, parski nou tro orfelin. Mersi. Seki nou ti demann met an plas enn universal minimum grant de 12 500 roupi. Donk, pou tou bann dimoun ki pa pe travay, parski pena personn isi ki finn swazir pou et an somaz teknik zordi. Me li pa normal ki ena enn diskriminasion ouswa enn disparite ant seki pe donn bann salarie dantrepriz ek seki pe al ver bann travayer indepandan, kouma bann beach worker. Parski zot osi, zot ena bann fre parey, dimoun lwe lakaz, dimoun ena loan, dimoun ena bann bezwin sosial parey. Donk, e nou, lademann, ek nou pe reiter sa demann la zordi, se ki bizin os sa 5100 ki pe donn bann travayer indepandan, notaman bann beach worker, e nou, nou pe demann align li lor 12 500, omwin dan sa period kot frontier ferme, pou permet dimoun tir latet dan dilo, kapav viv, kapav sibvenir a zot bezwin. Bizin met enn moratwar lor bann seki nou apel utility bill, donk CIB, CWA. Se enn deziem demann. Enn trwaziem demann, mo krwar extrememan inportan, se ki bizin enn moratwar lor tou bann fre ki li lie a laplikasion, ki li lie a renouvleman zot permi. Donk, se seki nou kamarad inn dir, se sa, moratwar lor zot pey 3500, bizin enn moratwar total lor sa 3500 la. Li pa posib ki ou pena kas, ou pena lantre larzan, me ou pe bizin pey enn renouvelman anuel alor ki ou pa pe travay. Bann beach worker pe demande, zot pa pe demann sarite, zot. Parski nou dan enn sitiasion exsepsionel. Ek seki nou bizin konpran, se ki zordi Leta, li pe pran larzan dan fon piblik, 80 miliar, pou sibvansionn sekter prive. Ek sekter prive, pandan sink dernie bann lane, zot inn akimil larzan. Donk, li pa posib ki ou ena enn politik de de pwa, de mezir, kot ou pe pran larzan, ou pe sibvansionn masivman sekter prive, se larzan piblik, me lerla bann dimoun ki travay pou zot, ki kontribie a lekonomi. Kan nou pe koz sekter lindistri touristik, nou pa pe koz zis dimoun ki salarie dan lotel. Nou pe koz boukou travay ki an koneksion avek sa sekter indistriel la. Kouma bann dimoun ki veikil bann travayer, bann kontrakter. Donk, ena plizier bann taxi, ek sa bann dimoun la dan difikilte zordi. Ek oblize adres sa dan enn fason solider. Me lasolidarite, li pa kapav fer zis anver bann seki inn akimil larises, seki inn akimil lafortinn pandan plizier lane dan sa pei la, savedir bann gro kapitalis, bann gro oligark. Donk, li bizin fer anver bann dimoun ki zordi pe retrouv zot dan bann sitiasion extrememan difisil. Donk, si pe ouver frontier, risk ki pandemi la, li revinn ankor plis isi, li existe. Fode pa nou vwal nou lafas lor la. Savedir, nou kapav ena enn rekonversion tanporer de sa bann kamarad la. Ankor enn fwa, zot pa pe demann charite, zot pe demann, par exanp, se bann dimoun ki travay lor laplaz, ki konn laplaz, ki ena enn relasion partikilie avek laplaz, parski zot anvi ki laplaz la, li mintenir dan leta ki li bizin ete. E nou kone zordi ki nou ena bann gro problem, lerozion, li enn de bann problem. Nou kone ki zordi, filao, bann pie filao, li enn problem, ki nou bizin plant bann pie andemik pou kapav retenir nou laplaz ankor plis. Me nou kapav imazinn enn rekonversion, pardon, tanporer de sa bann kamarad la. Lerla Leta pey sa bann dimoun la pou ki zot travay, pou okip laplaz, pou permet ki nou bann laplaz, nou bann ekosistem kotie kapav restore. E mo krwar kan nou pe koz enn tranzision ekolozik de nou lekonomi, se enn de bann pli zoli propozision ki kapav vinn poze lor latab zordi.